Jawa berhasil mengusir sejumlah kapal asing di perairan Natuna. Masalah pencurian ikan yang dilakukan nelayan asing di wilayah perairan Indonesia memang menjadi masalah klasik. Bahkan beberapa hari lalu viral di media sosial, kapal nelayan Indonesia diusir oleh Cina di perairan Natuna. Sementara itu, Badan Keamanan Laut juga tak jarang mengusir kapal nelayan asing yang mencuri ikan di perairan Indonesia. Atas viralnya sejumlah video di media sosial, Badan Keamanan Laut menyebutkan kasus di Natuna memang sering terjadi. Indonesia sudah menempuh jalur diplomatik untuk menyelesaikannya. Bakamla juga menegaskan bahwa kasus ini tidak terkait dengan kebijakan Menteri Kelautan dan Perikanan, baik yang saat ini menjabat atau sebelumnya. 23 dan 24 ya. Ada unsur kami memang sudah standby di sana, sudah standby di perairan Natuna. Jadi begitu kami menangkap adanya informasi beberapa kapal ikan asing milik Cina dan Coast Guard Cina, kapal kita langsung mendekati, menghadang. Karena saat itu kita hadang saat bertemunya itu di daerah ZEEI, jadi di zona ekonomi eksklusif Indonesia. Terus kami minta untuk mereka kembali. Terus kemudian ya kita lakukan patroli terus. Ya selalu bekerja sama. Ya, jadi hal-hal yang mungkin sekiranya tidak pas dilakukan oleh negara A, dia akan menegur nelayannya. Contohnya gitu. Nah, ini kebetulan dengan Cina, kita samperin. Bahkan kita menanyakan bahwa Anda berada di wilayah yurisdiksi Indonesia ini, tetapi dia juga masih kekeh bahwa tidak, ini adalah wilayah perairan kita. Nah itu tadi. Jadi ini permasalahan ini sebenarnya bukan permasalahan. Kalau untuk unsur kami ya tetap profesional saja, dia melaksanakan secara SOP-nya mereka. Tetapi ini mungkin lebih kepada kepentingan negara ya. Badan Keamanan Laut mengimbau kepada para nelayan yang mengetahui adanya kasus pencurian ikan di Laut Indonesia segera melaporkan agar bisa ditindaklanjuti. Dari Jakarta, Paramita Dwi, Rian Syahrul, TV One mengabarkan.